Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom me viv ncaus zoo nyob rau saum huab saum cua no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau thoob plaws lub me qab ntuj no. Hnub no kuv niam neej tsab zoo siab muab lub caij lub nyoog los ntsib nej rau saum huab saum cua no, kuv yuav los thov nej ib qho kev pab kev txhawb nqa. Kuv muaj ib tshooj YouTube sau lub npe Niam Neej Tsab Muas yom. Hnub no kuv zoo siab yuav los tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom nej los txhawb kuv lub dag lub zog thiab los txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube thiab. Kuv yuav muab kuv tshooj YouTube no tso rau ntawm Tsheej Muas nws tshooj es nej los caum kuv thiab nawb. Kuv tsis muaj phooj ywg los caum kuv li, kuv twb hais tau ob peb zaj neej neeg thiab dab neeg tso rau saud lawm. Tiam sis kuv tsis paub niam txiv kwv tij neej tsa coob thiab lawv kuj tsis paub kuv coob li, ces kuv kuj tsis muaj leej twg caum kuv, ces ua rau kuv kuj qaug lub dag lub zog thiab ua rau kuv kuj tsis muaj lub siab yuav mus ua lawm yav tom ntej. Ces hnub no kuv yuav muab rau Tub Tsheej Muas, yog peb ib tug tub kwv tij Hmoob Muas nyob rau sab Nyab Laj teb, kom nws pab kuv tshaj rau saum huab saum cua, kom nej cov niam txiv kwv tij neej tsa muam phauj yawg laus nej los pab caum kuv thiab los pab txhawb nqa rau kuv tshooj thiab, es kom kuv thiaj li ho muaj lub dag lub zog mus lawm yav tom ntej. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov twb ho los caum kuv lawm los ua nej tsaug ntau ntau na, ho cov tsis tau los caum los hnub no nej pom kuv tshooj no lawm ces nej ho los caum rau tom kuv tshooj thiab. Nej ho pab los nias lub taub teg thiab nias lub tswb caum kuv thiab, thaum kuv tso zaj tshiab nej thiaj li tau pom na. Es kuv thov tag nrho rau peb ib tsoom me niam tsev los yog peb ib tsoom me nkauj muam nraug nus nyob thoob plaws rau lub me qab ntuj no hais tias, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob es tseem ua lub me neej nyob poob qab rau lub me ntuj qub qab, es kom nej los txhawb nqa kuv thiab los muab dej siab dej ntsws rau kuv thiab es kuv thiaj muaj lub dag lub zog ua mus lawm yav tom ntej. Yog nej leej twg ho muaj neej neeg thiab dab neeg, nej ho xav kom kuv los ua tus sawv cev thiab seev suab rau nej los kuv yeej txaus siab yuav ua rau nej na. Es nej muab nej cov neej neeg dab neeg nej ho yuav kom kuv hais los nej xa rau tom kuv tus Facebook sau hais tias Nkauj See xeem Lis. Nej hu rau kuv nrog kuv tham ces kuv txaus siab yuav mus tawm suab thiab seev cev rau nej. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa hnub no uas nej los mloog kuv qhov clip video ntawm no. Kuv zoo siab heev hais tias hnub no kuv los ntsib nej tag nrho txhua txhua leej rau saum huab saum cua no. Tej zaum yeej yuav tshuav peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas cov uas siab loj siab dav thiab siab dawb siab zoo, nej muaj lub dej siab dej ntsws hlub hlub peb cov me nyuam Hmoob uas nyob rau tom qab no. Yog nej nkag los lawm, nej los mloog kuv cov neej neeg dab neeg tag los nej ho tsa lub taub ntiv tes rau kuv thiab ho los kaum like kaum share rau kuv thiab nawb. Kuv lub hom phiaj tom ntej no kuv yuav mus thaij ib co neeg txom nyem xws li me nyuam ntsuag thiab cov neeg laus laus uas tsis muaj me tub me nyuam hlub lawv, los yog lawv yog cov poj nrauj poj ntsuam, yog nrauj yog ntsuag uas lawv laus laus lawv tsis muaj leej twg hlub lawv. Kuv yuav mus thaij cov zoo li no, yog neej neeg zoo li no los tso rau nej sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau pom tau paub thiab, kom sawv daws los caum rau tom kuv tshooj thiab. Tsis tag li ntawd kuv yuav los muab ib qho me me lus ntawm no tshaj tawm rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas xws li nej cov uas txiv neej uas haus tau tus cawv dawb es nej tseg tsis tau li, nej yuav ua li cas nej thiaj tseg tau? Muaj qee leej qee tus nej yeej xav tseg kawg tab sis mas yog nej tseg tsis tau lawm tiag tiag es nej ho muaj lub siab xav hais tias hnub no kuv yuav tseg kom tau tus cawv dawb, kuv tsis haus nws ntxiv lawm no ces nej hu rau ntawm kuv tus Facebook Nkauj See xeem Lis los yog nej mloog kuv cov neej neeg dab neeg tag ces nej sau ntawv rau hauv qab es kuv mam li tiv tauj rau nej tau nawb. Kuv muaj ib co tshuaj yuav los cim rau cov neeg uas haus tau tus cawv dawb. Haus tau tus cawv dawb lawm koj yuav tseg nyuab heev li. Thaum koj tseg mas tseg nyuab nyuab lawm, tsis zoo li thaum koj haus na. Koj yeej xav tseg nws los koj tseg tsis tau vim nws muaj qhov nqhis thiab nws muaj qhov xav xav haus yom. Ces yog tus tib neeg twg ho xav tseg tus cawv dawb lawm no los ho hu rau kuv nrog kuv tham tau, ho yog tus twg ho tsis xav tseg es tseem xav haus los kuj tsis ua li cas. Kuv txaus siab yuav qhia tus tshuaj no los rau nej. Tsis tas li ntawd kuv tseem yuav tshuav neej neeg dab neeg ntau ntau lawm yav tom ntej, nej los tsoj qab mloog kuv cov dab neeg thiab qhov twg kuv ua tau zoo los nej ho qhia hais tias zoo lawm, ho tus tshuav qhov twg kuv ua tau tsis zoo li lwm leej lwm tus los thov nej ho qhia hais tias tshuav qhov no tsis zoo thiab kuv yuav pauv mus ntau ntau tom ntej no ntxiv. Vim yog kuv nyuam qhuav sawv los ua nag hmo thiab hnub no xwb ces kuv yuav ua tau tsis zoo npaum li lawv cov lawv ib txwm ua los tau ntau niaj ntau lub xyoo. Kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nkag siab hais tias kuv yog tus me nyuam Hmoob uas ua lub neej poob qab deb deb. Tam sim no zoo li txoj kev peb sawv daws taug mus, nej yog cov uas xub tuaj ces nej nce nto rau saum lub tsag lawm na, nej nce nto plaws rau saum lub tsag siab siab lawm ces tshuav kuv tus Nkauj See xeem Lis no los yog niam neej tsa no tseem poob rau hauv qab tsag ces kuv yuav tau cev kuv sab tes tuaj qw qw rau nej, kom nej sawv daws los rub kuv sab tes thiab los txhawb nqa kuv thiab es kuv ho sib pom los tau ib kauj ruam rau saum huab saum cua no, kuv txais caum tsis cuag nej los kom kuv ho los tau ib kauj ruam es kuv thiaj li muaj lub dag lub zog los nrog nej nyob rau saum huab saum cua no los hais neej neeg dab neeg rau nej tau mloog thiab los thaij cov niam txiv kwv tij neej tsa uas xws li lawv cov neej neeg uas tam sim no lawv txom txom nyem lawv tsis muaj leej twg hlub lawv tso rau nej tau saib rau saum huab saum cua no. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me niam tsev zoo, tsoom me phooj ywg zoo, muam phauj yawg laus yog cov neeg siab loj siab dav nyob rau txhua txhua lub teb chaws, ua nej tsaug ntau ntau hnub no nej los koom kuv qhov clip video ntawm no nawb.